Dyma'r myfyrdod ar gyfer gorffennaf y pedwerydd. Gair o ras i ddechrau. Cynorthwyo ni arglwydd i fantisio'r bob cyfle i fod o wasanaeth i eraill, i dorchu llewis a dilyn dy esiampl di. Amen. Dwi'n ddarllen rhyw chydig bach o adnodau o degfed benod o'r llythyr at yr Hebreaid. Felly, peidiwch taflu'r hyder sydd gennych i ffwrdd. Mae gwobr fawr yn ei ddilyn. Rhaid i chi ddal ati a gwneud beth mae Duw eisiau. Wedyn, cewch dderbyn beth mae wedi addo i chi. Oherwydd, yn fuan iawn bydd yr un sy'n dod yn cyrraedd. Fydd e ddim yn hwyr. Bydd fy un cyfiawn yn byw drwy ei ffyddlondeb. Ond bydd yr rhai sy'n troi cefn ddim yn fy mhlesio i. Ond di ni ddim gyda'r bobl hynny sy'n troi cefn ac yn cael ei dinistrio. Di ni gyda'r rhai ffyddlon, y rhai sy'n credu ac yn cael ei hachub. A fel rhyw fath o destun i'n myfyrdod, dwi'n defnyddio cymal allan o benod 10, o adnod 35. Na fwriwch ymaith eich hyder. Na fwriwch ymaith eich hyder. Mae yna stori am y diafol, ei fod ei un diwrnod wedi penderfynu ymddeol. Roedd e'n ymresymud â fe'i hunan a daeth i'r canlyniad iddo weithio'n galed am amser a fod yr amser wedi dod iddo ynte ymddeol. A mi osododd i fyny yr arwydd arferol Business for Sale. Gwawriodd diwrnod y sêl. Yno roedd rhes o boteli ar werth a label ar bob un yn dweud ei cynnwys. 1. Cenfigen. 2. Hunanoldeb. 3. Celwydd. 4. Twyll. 5. Casineb. Ac yn y blaen ac yn y blaen. Ar ben eithaf yr hes roedd potel fechan iawn. Bron yn wag. Ac hynny, honno oedd uchaf ei ffris ohonynt i gyd. Gofynnwyd i'r diafol, beth oedd yr rheswm dros hynny? Ac fe atebodd fel hyn. O, dim ond diferyn bach o hwn mewn dyn ac mae'n eiddo i mi. Defnyddiau sef ar lawer un, ond ychydig a wyr mae fi pia'r botel hon. Yna, dangosodd enw'r botel. Y geiriau ar y label oedd diffyg hyder. Diffyg hyder. Roedd awdur y llythyr at yr Hebreaid wedi adnabod y natur ddynol. Na fwriwch ymaith eich hyder. Mae angen yr anogaeth hon arno ni yng Nghymru heddi. A llawer wedi'n berniadu fel cenedl o dro i dro ac wedi dweud pethau angyrhedig a celwyddog amdanom. Berniadodd Matthew Arnold ni unwaith. Dyma eiriau amdanom ni y Cymru. They live in the west and look towards the setting sun. Yn ddaearyddol mae hyn yn wir amdanom, ond yn rhy aml mae'n wir mewn ystyr uwch hefyd. Edrychant tua'r machlyd, popeth yn machlyd, ac mae hyn yn cydio nhw, yn union fel afiechyd. Dwi'n teimlo weithiau fod llawer ohonom yn cael rhyw fwynhad wrth arogan diwedd a chwimp pethau. Dyw i ddim fel y buodd i boes. Mae gewn ni ryw bleser hyfedd mewn sôn yn ddagreol am ddoi, a dwi mor eog a neb. Plentyndod. Plant yn ddrwg iawn nawr, dim tebyg i fel roedden ni. Pe bydden ni'n onest, roedden ni llawn mor ddrwg. Ieuenctid, dwi'n bod beth i feddwl ohonyn nhw, ofnadw. Mor hwydd ac mor gyfleus yr anghofiwn rai pethau wnaethon ni. Ni wrth yn bodd yn sôn am bethau mynd yn wath. Mae'n afiechyd sy'n cael gafel yno, a chollwn ein hyder yn y man. Ond yr hyn sy'n fy mhoeni yw bod yr afiechyd yn cael gafel yno ni, pobl eglwys Iesu Grist. Sawl anerchau neu bregedd chi wedi glywed ar y testun wynebu'r degawd nesaf. Yr eglwys yn wynebu, y Cristnogion yn wynebu, cymdeithas yn wynebu, hyd yn oed Cristnogaeth yn wynebu a Crist
yn wynebu hyn. Fe pe mae'r cyfnod yma yn wahanol i bob cyfnod arall a fi eriod. Nawr, rhag ofn bod chi'n meddwl felly, mi af yn ôl i ddyfynio'r ganrif cyn yr un diwetha. Yn 1849, mydded Israeli, in industry, commerce and agriculture, there is no hope. Yn 1856, William Pitt, there is scarcely anything around us but ruin and despair. 1892, D. Wellington ar ei weli ange. I thank God that I shall be spared from seeing the consummation of ruin that is gathering around. A mor bell nôl a 1811, William Wilberforce yn dweud fel hyn, I dare not marry. The future is so unsettled. Hwna 2 ganrif yn ôl. Mae'n loes calon i ddyn glywed rhai sy'n proffesu bod yn ddilynwyr Crist yn colli ei hyder. Nawr, peidio neb ac am ddeall. Wrth gwrs, i ni'n gweld pethau fel y maen nhw. Ni'n gofidio, i ni'n poeni, ond na fwriwch ymaith eich hyder. Mi adawodd un y weinidogaeth gan gyhoeddi, ddaw i byth, sdim pwynt trio, mae'n hopeless. Wel, mae'r rhaid cael y llawenydd a'r gorfoledd sydd yn efengil Iesu Grist i ganol ei eglwys. Dyma'r unig beth a geidw yn hyder ni. Rhaid cael nodyn gobeithiol un llais. Mi ddywedodd rhywun wrth Elfed pan oedd e 90 oed. You have seen 90 winters. Ac fe atebodd Elfed, yes, and 90 summers too. Rhaid cael hyn yn ôl i'n bywydau ni. Cofiwch gyngor Paul i'r Philippied, llawen hewch. A thrachefn meddaf, llawen hewch. Yr ydym mor aml fel y ddau ddisgybl hynny ar y ffordd i maes. Dau ffyddlon i'r Iesu hyd galfaria a hyd ei roi yn y bedd, ond dyna'n troi am adre yn drist. Cofiwch i'r Iesu gwrdd â hwy, a'i eiriau cyntaf oedd, paham yr hodiwch yn wyneb drist. A bu rhaid i'r gwaredwr egluro iddynt. Nad rhodion wyneb drist y dylai ddisgyblio nef, ac wedi sylweddoli hynny cawn y ddau yn dweud. Roedden ni'n teimlo rhyw wefr, fel petai'n calonau'n i'r dan. Ymhen dim o amser roedden nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerusalem. Iddynt deithio trwy'r dydd ac angen gorffwys arnynt, fi eithant heb oedi, gyda tân yn ei calon, yn llawn llawenydd. Bobl a chan ar ei gwefus i'w dilynwyr Iesu Grist wedi bod erioed. Mae llyfr o'r actau yn adrodd am Paul a Silas a'r daith genhadol, yn dod i wrthdrawiad yr awdurdodau ac o ganlyniad yn cael ei carcharu. Fe curwyd a gwiail a gwneud ei trad yn sicr yn y cyffion. Ond ar hanner nos, roedd Paul a Silas yn canu mawl i Dduw, ac roedd y carcharorion yn gwrando arnynt. Rhwymo'i traed, ei cloi mewn, dwy'n i'r rhyddid oddi arnynt. Ond ni ellid atal can a llawenydd rhain. Merthyron Cristnogol y ganrif gyntaf, na wyddom i henwe, defnyddid gan Nero i gael hwyl ysbri yn yr arena. Ei bwrw i'r anifeiliaid gwyllt, ond nid oedd modd atal ei can, yn marw a gwen ar ei hwyneb. Popeth yn iawn meddech chi, ond fe'n rhy bell o heddiw. Mae yna lyfr mwy diweddar o lawer o dan y teitl Dying We Live. Dying We Live. Llythyron Cristnogion o garchardau yn yr Almaen o 30au'r ganrif ddiwethaf i 1945. Dyna'r cynnwys sy'n dwyn yr un dystiolaeth yn union. Yr holl ganu ar fiwsig Wagner yn yr Almaen, y gan uchaf o ddigon oedd can y Cristnogion. Allwch chi ddim darllen y llyfr yna heb glywed y gorfoledd a'r llawenydd oedd yn llifo o galon y bobl hynny. Fe dernasodd Crist o'i groes, fe dernasaf innau o'm croes. Mae'n debyg mae'r dyn
Dangosodd lawenydd ei ffydd yn anad neb yn ein cyfnod ni oedd General Booth, sylfaenydd byddin yr iachawdwriaeth y Salvation Army. Ac yn ten dychwelyd mewn llong unwaith, roedd rhai o'i ddilynwyr yn ei aros ar y cei, yn canu a churo tamborin. Gydag ef roedd esgob a ryfeddau at y fath stŵr ac offerynnau dierth ar y pryd. Ydych chi'n dioddau'r fath beth? Holodd hwnnw. Ac atebodd Booth, fe chwaraewn y tamborin gyda'n rhaid, pe gwyddwn yr achubau un enaid i'r Iesu. A hyd heddiw, deil y nodyn o lawenydd yn ei fyddin. Na fwriwch ymaith eich hyder, llawen hewch. Ond i ni'n gyfarwydd a phethau'r gwrthwyneb yn ni. Gweddol yw i gyda ni. Rwyfon erbyn y llif i ni. Ie, mae rhywun bethau eraill yn tynnu uchel. Wrth gwrs fod hynny'n wir, ond clywch, fe fy'r gelyn yn gryf eriod. Mae'r gelyn yn gryf, ond. Mae'n holl elynion ni yn awr mewn cadwyn gan y brenin mawr. Rhyddid y fewn terfynau'r gadwyn yw ei rhyddid. Fe edrychai ni fel pe bain ryddid mawr iawn, ond yn llaw Duw y mae'r awenau. Duw sydd ben, ef sy'n arglwydd, ac am hynny, llawen hewch, hyder. Mae crefydd ambell un yn gymaint o faich iddo, a gaeth ambell un i gredu mae rhodion brydd glwyfus yw bod yn ddiwiol. Mae ambell beth, ddywedodd yr Iesu tra'n rhodio deiar Palestina yn dangos ei hiwmor ef. Enghraifft, y stori adroddodd am ŵr yn myned at ei gyfaill ar hanner nos i fenthyca torth. A cofiwn i ŵr y tu ei wrthod am bod y teulu'n cysgu. O'r gorau medda'r llall, fe gira i'r drws yma nes deffro'r babi. Fe wyr pob tad a mam beth mae hynny'n olygu. Fe wnaim unrhyw beth yn hytrach na deffro'r babi yn y nos. Hyder a llawenydd. Ni, Gristnogion, dylai fod y bobl fwyaf llawen. Ond a ydyn ni. A ydym. Gyfynodd un bŵr oedd yn gwgu ar bopeth newydd i ryw hen esgob unwaith. Can Christians dance? Yr ateb gafodd e oedd, some can and some can't. A sôn am Gristnogion yn dawnsio, arwydd o cael yw geiriau emyn gymharol fodern, sef arglwydd y ddawns. Mi ddawnsiais y bore pell pan grewyd y byd, a mi ddawnsiais dan leiad a'r hael a'r ser i gyd. Mi ddawnsiais i Pharisiaid, cilion a chas, ond ni ddawnsio nhw ddim ei cymell wir di ras. Mi ddawnsiais ar sabath, mai sanctaidd y dydd, ac mi wnes i ddyn cloff fedru'r hodio'n gwbl rhydd, ac fe'n chwipiwyd am hynny gan fy ngadael mewn loes i farw'n hongian ar y groes. Mi ddawnsiais ddydd Gwener ar y tywyll brynhawn, pan fo'r diafol ar dy gefn mae'n anodd dawnsio'n iawn. Fe'n claddwyd i wedyn, yn y bedd dan y maen. Hynny, aeth y ddawns ymlaen. Fe fethodd cadwyn ar y bedd am dal yn o'n hir. Canis fi yw'r bywyd, byw fyddaf byth yn wir. Dawnsiwch yn llawen iawn eich llef. Fi ydyw arglwydd y ddawns, meddef. Deiwch ar fy ôl yn llawen iawn eich llef. Canis fi yw arglwydd y ddawns, meddef. Ie, rhaid cadw'r hyder, a rhaid dangos ein llawenydd a'n gobaith. Cofiwch, you have lived 90 winters, yes, and 90 summers too. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni airoweddu orffen. Dduw ein tad fe, diolchwn am ddewrder diwiro ein harglwydd Iesu. Ceisio bod y fwy tebyg iddo i ein nod, ond ein profiad yw ei bod i'n llawer haws dymuno hynny na chyflawni hynny.
Mae arnom angen nerth o ddichod i'w ddilyn. Ac fe weddiwn yn dair ar ei ti weld yn dda i'n cryfhau yn wyneb pob anhawster a chynyddu ein hyder. Rho'r penderfyniad di-droi nôl hwnnw yn ein henaid i ddilyn Iesu garwed y llwybr. Lle bynnag y bo anghyfiawnder, dyroi ni hyder yn enw Iesu i geisio i ni oni'r cam. Lle bynnag y bo unigrwydd, gwna ni'n gyfaill i'r sawl sy'n gwybod ble i droi. Lle bynnag y bo gelyniaeth, cynorthwya ni ddwy neu neges ef o gymod i glyw. Maddau ni ein diffyg hyder. A cyfeirio ni at lawenydd a sicrwydd trwy wrando a deall neges ein gwaredwr. Ac ymateb wrth gefnogi a chynorthwya ein cymuned, ein cyfeillion a'n teuluoedd. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.